Good afternoon. We're going to go ahead and start with the last section or last piece of this last afternoon. This is the live clinical skills assessment portion. And Dr. Samkid just reminded me that it's very, very important that you do this piece, the clinical skills assessment, that you do it well, and that you do it only once. Because as he reminded me, the travel, getting back and forth between here in America, not to mention the time it takes, is significant. So while all of the different pieces that went into making up this USMLE conference are very important, this is certainly one of the very important pieces as well, the clinical skills exam. And that's what we're going to spend the last part of the conference on. I have the great pleasure to introduce three of your colleagues. And once again, bear with me in my Thai pronunciations of their names, but I'm going to try to do it as well as I can. And then I'm also going to briefly introduce the three. And then they will talk a bit about the, as you can see, the Step 2 clinical skills. They have a presentation. And then we will turn our attention to the back here where we will do some mock interviews. First of all, Dr. Kwan Ha Thai Gao Puvat. Up, down, close. Thank you. And I must tell you, I had the pleasure of meeting her I think about a year ago or so. I talked with her when she was there in Lubbock. She was in the United States, and she came to Lubbock and spent some time with Dr. Samkid, and I had an opportunity to meet with her in my office. She graduated with the Doctor of Medicine with honors in 2005 from Chiang Mai University here, and School of Medicine. And from 2009 to the present time, she is a study physician at Research Institute for Health Science in the Chiang Mai University. Dr. Rath Ittipanichpong. Close. Thank you. I also had an opportunity to meet Rath very, very briefly. When was that, Rath? How long ago? Last year. Dr. Samkid was helping him prepare for this particular segment, and Dr. Samkid brought him by my office in Lubbock, and I had a chance to meet him. Dr. Rath graduated with Doctor of Medicine, second-class honors in Sri Rath Hospital in Bangkok, and currently, that's right. Oh, yes, there are two things that I want to mention about both of the gentlemen on the panel today, and I'll do that in just a moment. Let me get my cheat notes. Currently, Dr. Rath is the staff in the Department of Pharmacology, Faculty of Medicine at Sri Rath Hospital, Mahidol University, Bangkok, Thailand. And it's important to know Dr. Rath passed both Step 1 and Step 2 CK with scores of 99. Last but certainly not least is Dr. Chok Limsuwat. Dr. Chok also passed Step 1 and Step 2 CK with 98 or greater scores. Let me see, he did his medical training. He completed his MD degree in 2006 with first-class honors in Sri Rath Hospital, Mahidol University, and currently is a general practitioner. Or are you a instructor? Ah, very good. He is the instructor of ACLS course currently, and has been doing that for about 2 years, I think. All right. Lady and gentlemen, why don't you take it away from this point? Currently, I am an instructor of ACLS, and I'm a third-year emergency medicine resident in Sri Rath Hospital. Very in good. Faculty of Medicine, yes.
Didn't mean to cut you short. Sorry. Yeah, that's okay. All right. So we will look forward to you talking about your experiences. Well, before we do that, could you very briefly, Dr. Rath and Dr. Chok, help the group understand how you were able to do so well on step 1 and step 2? What do you think what were the keys to your success? Hello everyone, I'm Dr. Rath. I'm going to share my experience in step 2 and step 1 CK examination. I think the most important part is to practice and to review the book. You have to spend your time maybe for 2 hours reading a day. Yeah. Step 1, I think I have been prepared for 6 months for step 1, and step 2 is easier than step 1. I took 2 months prepare for step 2. And Dr. Chok, do you have any suggestion? For me, I'm close friend with Dr. Rath. Actually, we have 3 persons. Another one, he study in the state. His name is Dr. Pong Wood. He study in the state right now. The key to success, the USMLE examination is practice together too. Because I think if I don't have the best friend like this, they send me something when I was first year resident. You know that resident have something to do and to work. Study and do the examination together is not a good time for me. So you have to get enough material. In 2004, Dr. Somkit, however, he do the course like this in the Rath Hospital, and this is a good thing for us. So we know about the USMLE like you today. Yeah, Dr. Somkit material is very good. Yeah, this is one key of us to success today for just before interview. And another thing, you have to concerns about reading. I think one thing that we do is a Kaplan, you know? Yeah, so the Kaplan material is good for you. And the book that I recommend is First Aid for Step 1 and Step 2. Yes. It's very good. Just use Kaplan and First Aid. It's more than enough for the preparation of, yeah. But you have to, maybe you have to read the Kaplan book 3 or 4 times. Yeah, it's not easy, I know, but if you want to get the good score, you have to do that. And for the first aid, you have to use this book for just the review, because it's the detail in the first aid is less than the Kaplan book, but it's good for review in the short term, maybe 2 or 3 days. Do you have? During the exam, what is your secret? What you explain? Can you give to them that how do you do it? How you take the exam, like take the easy one on the block, you move back and forth? โอเคงั้นเดี๋ยวพูดภาษาไทยกันนะครับงั้นก็ใช้ก็ปกติมันจะมีสเต็ป1สเต็ป2บางคนจะสอบสเต็ป2ก่อนซึ่งที่จริงควรจะสอบสเต็ป1ก่อนเพราะว่าเนื้อหาในสเต็ป1ก็ไปใช้สเต็ป2ได้ก็คือเตรียมสเต็ป1ดีๆโรคทั้งหมดทุกอย่างก็ครอบสเต็ป2โรคทั้งหมดก็จะอยู่ในสเต็ป1อยู่แล้วเพียงแต่จะเปลี่ยนเป็น treatment หรือว่าเป็นการ management เพิ่มขึ้นก็ควรจะสเต็ป1ดีๆสเต็ป1ยากสุดแล้วครับแล้วก็เครียดสุดแต่ว่าสเต็ป2ไม่เท่าไหร่สเต็ป2ทุกคนน่าจะได้คะแนนดีกันทุกคนขอเสริมนิดนึงค่ะคือพี่คิดว่าเทคนิคที่สำคัญนะคะคือเหมือนที่อาจารย์ท่านอื่นๆจะเคยบอกน้องแล้วคือโจทย์มันจะยาวมากเนาะบางครั้งพี่คิดว่าการอ่านโจทย์คำถามที่เขาต้องการจะถามก่อนน่ะมันจะเวิร์คค่ะเพราะว่าบางครั้งคือไล่มาซะยาวเลยว่าคนป่วยเป็นงั้นงั้นตอนสุดท้ายถามว่า risk factor ของโรคนี้คืออะไรคือบางครั้งน้องไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งหมดนะคะน้องก็จะตอบได้ถ้าน้องอ่านคำถามก่อนมีแหล่งข้อสอบที่ดีครับก็คืออยู่ในเว็บไซต์เป็น USMLE World อันนี้ดีมากสำหรับเตรียมสเต็ป1กับสเต็ป2เพราะว่า
คือข้อสอบเหมือนเอาในนี้มาออกเลยครับแค่เปลี่ยนช้อยเปลี่ยนโจทย์นิดหน่อยมันต้องสมัครเสียตังค์หน่อยสักกี่เหรียญจำไม่ได้แต่ว่ามันจะมีสมัครเดือนนึงเอาไว้ทำคือบางคนที่จะอ่านหนังสือก็ทำข้อสอบไปเลยก็ได้ก็คืออ่านเบื่อๆก็มานั่งทำข้อสอบแล้วศึกษาจากข้อสอบที่เป็นสต็อกของเขาก็ใช้ได้ดีครับอีกอันนึงก็คือของ Kaplan นี่ก็ใช้ได้แต่ว่าผมว่า USMLE World จะดีกว่าคือสำหรับส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือมากก็คือจะหมายความว่าคือดูวิดีโอจบแล้วบางทีก็คือทำข้อสอบไปส่วนหนึ่งแล้วก็เราก็จะรู้ว่าเรา weak point ตรงไหนบางทีเราก็กลับไปดูเน้นตรงนั้นในส่วนที่เรายังทำคะแนนได้ไม่ได้ดีนะครับแล้วก็เทคนิคในการทำข้อสอบสำคัญมากคือเราควรจะต้องฝึกทำข้อสอบ50ข้อให้มันทันในเวลา1ชั่วโมงอันนี้สำคัญเพราะว่าเวลาคือต้องยอมรับว่าแบบเวลาเราทำอยู่ห้องสบายๆเป็นกับสบายๆแบบไม่มีความกดดันเนี่ยกับการนั่งทำไปแล้ว 7-8 ชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยมันล้ามากนะครับคือบางทีเราก็ต้องคล้ายๆกับว่าต้องหัดทำให้มันเร็วอะครับแล้วก็เราจะได้แบบเหมือนกับมีเวลาสมมติว่าถ้าเหลือ5นาทีบางทีผมก็ไม่รีบออกจากห้องสอบก็รอให้เวลามันหมดบล็อกก็แบบเหมือนกับนั่งหลับตาพักไปอะไรเงี้ยครับก็คือต้องทำข้อสอบให้เร็วนะครับแล้วก็คือจริงๆตอนสอบเนี่ยคงมีคนเล่าให้ฟังแล้วว่ามันจะมีเวลาพักรวมกันทั้งหมดทั้งกินข้าวรวมกันกับอีก7-8 บล็อกเนี่ยก็คือพักแค่1ชั่วโมงทีนี้เนี่ยก็คือมันต้องซ้อมความอึดด้วยครับเวลาทำข้อสอบนอกจากทำแบบอย่างเงี้ยที่บอกแล้วคือบางทีเราจะต้องวันหนึ่งถ้าเกิดเราว่างจริงๆเราจะนั่งทำ3 บล็อกติดลองดูว่ามันเป็นยังไงครับอันนี้แบบมันจะเพิ่มความอึดให้ได้มีคำถามอะไรไหมครับจะได้เริ่มพาร์ท clinical skillแต่เดี๋ยวนี้99ไม่ยากเท่าไหร่ครับทุกคนน่าจะทำได้ดีเกือบหมดเพราะว่ามันง่ายขึ้นจริงๆครับเชิญค่ะนอกจาก USMLE World เราก็คือทำโจทย์แค่ในเฉพาะในเว็บนี้ก็เว็บเดียวใช่ไหมครับก็จะมี Q Bank ของ Kaplan กับมี USMLE World 2 อันที่ใช้ได้ทำแค่2 อันนี้คือถ้ามีเวลาก็คือทำ USMLE World เป็นหลักแล้วถ้ามีเวลาเขาไปทำของ Kaplan อีกทีนึงแล้วก็ใช้วิดีโอรีวิวหรือไปเรียนเทคคอร์ส Kaplan เอาครับพี่ใช้หนังสือของ NMS ด้วยอะค่ะเป็นข้อสอบพี่คิดว่าการอธิบายของเขาค่อนข้างดีอะค่ะพาร์ทอธิบายเขาอธิบายละเอียดแบบว่าเราจะตัดช้อยอะไรไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหนังสือของ NMS ลองไปดูเนาะข้อสอบ USMLE World นี่พี่ทำกี่รอบครับพี่มีเวลาทำแค่รอบเดียวเท่านั้นเองเพราะว่ามันเยอะมากอะน้องทำหมดก็เกือบเป็นเดือนแล้วอะมัน 2-3 พันข้อมัน 3,000 ข้อเนาะข้อหนึ่งก็โจทย์อย่างที่อาจารย์ไม่ดูคือเต็มหน้ากระดาษบางทีจะยาวกว่านั้นก็ได้ครับแล้วมีรูปภาพอะไรอย่างนี้พวกนี้แต่พี่ว่าสำคัญคือเน้นทำโจทย์แหละอ่านหนังสือก็คืออ่านจำไม่ได้ก็อย่าไปเครียดมากก็มาทำโจทย์เลยก็ได้ไม่จำเป็นต้องจำได้หมดพอเราทำโจทย์รอบนึงเราจะรู้ว่าอันไหนสำคัญแล้วค่อยกลับมาอ่านอีกรอบหนึ่งพลิกสิ่งสำคัญที่ออกก็ดีคือถ้าเครียดอ่านหนังสือเบื่อๆก็ทำโจทย์ไปเลยทำไม่ได้แรกๆหลังๆก็ทำได้เพิ่มขึ้นเองคือสาระความรู้มันเยอะมากอะค่ะเนาะพี่ว่ามันคือถ้าน้องแบบไปทำโจทย์น้องก็จะได้พอยต์ว่าตรงไหนเขาชอบถามแล้วอย่าง point ใน first aid ที่เป็น student to student ที่เป็น first aid 2009อย่างเงี้ยครับคือพี่ยืนยันว่าในหนังสือ first aid ทุกตัวสามารถออกข้อสอบได้อันนี้คือจริงๆนี่คือเรื่องจริงหมายความว่าคือทุกจุดเลยไม่ว่าคำที่เราคิดว่าไม่สำคัญอะไรออกข้อสอบได้หมดเลยแต่ว่าคือถามจริงว่าเนื้อหาใน first aid คือสมมติอยู่ที่ว่าน้องอยากเก็ตเปอร์เซ็นต์ทายที่เท่าไหร่ถ้าแบบอยากได้เยอะจริงๆใน first aid มันไม่ถึง99คือจะได้สักประมาณ92อะไรเงี้ยหรือ95อะไรเงี้ยแต่ว่าคือถ้าอยากได้สูงกว่านั้นน้องก็ต้องแบบไปเอาจาก Kaplan มาช่วยแต่ว่าน้องไม่สามารถอ่านจาก first aid อย่างเดียวได้เพราะมันเป็นการย่อสรุปน้องจะไม่เกิดการฟอร์มไอเดียในสมองก็คือแบบเหมือนกับท่องจำไปสอบแล้วก็จบกันน้องจะไม่มีความรู้ที่จะเก็บไว้ต่อยอดคือน้องอ่าน Kaplan ไปเรื่อยๆก่อนแล้วพอใกล้ๆสอบสักเดือนนึงอ่าน first aid อาทิตย์นึงก็จบแล้วครับน้องแล้วก็ใกล้ๆอีกทีก็มาสรุป first aid เอาไว้อ่านสรุปใกล้ๆสอบเฉยๆไว้ทบทวนพอยต์อะไรอย่างเงี้ยครับมีคำถามอีกไหมครับมันเป็น8บล็อกน้อง7 ถึง 8 บล็อกแล้วแต่สเต็ปแต่ว่ามันเป็นรวมหมดเลยคือมันจะคือบล็อกนึงจะมีอะไรก็ได้มันจะไม่ใช่แบบแยกเป็นคาร์ดิโอแยกเป็นอย่างนี้คือน้องจะเจอโจทย์อะไรก็ได้ในบล็อกนั้นแล้วมันก็จะมีแต่ละคนจะเจอเปอร์เซ็นต์ของคำถามแต่ละภาควิชาไม่เท่ากันไงค่ะส่วนใหญ่แล้วเม็ดจะเยอะอย่างพี่เจอสันน้อยมากแต่พี่ได้ยินว่าเพื่อนบางคนก็เจอสันเยอะแต่
แต่ที่จริงเขาจะพยายามเกลี่ยให้เท่ากันนะครับเขาจะแรนดอมมาข้อสอบจะไม่เหมือนกันแต่เขาจะมีพูลอยู่คืออ่านในเว็บเขาบอกว่าตัวคะแนนจริงสมมติว่ามี336ข้อครับจะมีข้อที่ไม่มีคะแนนด้วยใช่แต่เราไม่รู้ว่าข้อไหนคือเราไม่รู้เลยว่าคะแนนเต็มเท่าไหร่สมมติมี300กว่าข้อนั้นแต่ว่าไม่รู้ว่าข้อไหนให้คะแนนบ้างบางข้อก็ไว้วิจัยบางข้อก็ไม่มีคะแนนก็คือเราไม่รู้คะแนนเต็มจริงๆแต่เขาจะรีพอร์ตคะแนนมาเป็น2แบบคือคะแนนทั้งหมดที่ได้สมมติพี่ได้255อย่างเงี้ยพี่ก็ไม่รู้ว่าคะแนนเต็มเท่าไหร่แล้วเขาจะมีเลขเปอร์เซ็นต์ไทม์มาให้เป็น2 digit score อีกก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ไทล์ครับก็ที่จริงก็ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ไทล์เท่าไหร่เนาะเกิน238เข้าไปเขาจะให้เป็น99ถ้าเป็น BP เนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ไทล์นี้คือเท่าที่พี่อ่านมาคือมันจะอิงจากดัตต้าเบสเก่าคือคะแนนเก่าๆแล้วก็คือออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ไทล์ครับเป็นแบบเหมือนกับคะแนนสะสมแล้วก็แรงกิ้งว่าคุณเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่เท่าไหร่ครับข้อที่มันเป็นข้อคะแนนฟรีอะค่ะก็คือมันเตรียมไว้สำหรับคนปีต่อไปแล้วเขาบอกว่าอย่าลืม CD ที่เวลาสมัครเขาจะให้ CD มาแล้วมีตัวอย่างโจทย์อยู่สักประมาณ100ข้อมันจะมีในนั้น2ข้ออะไรอย่างเงี้ยก็มีจริงๆนะออก2ข้อที่เหมือนเป๊ะใน CD ตัวอย่างที่เขาให้มาได้2คะแนนฟรีแล้วก็มันมีตัวอย่างข้อสอบที่ไปโหลดจากเว็บไซต์ได้นะถ้าน้องอยากจะลองไปโหลดจากอินเทอร์เน็ตใช่เข้าเว็บ USMLE.org แล้วก็น้องก็ไปโหลดตัวอย่างข้อสอบมาได้เลยมันมีเป็นบล็อก50ข้อมาให้ลองทำดูขออีกคำถามหนึ่งนะครับพอดีอ่านในเว็บของที่เขาแนะนำที่ของอเมริกาครับเขาบอกว่าไอ้ตัวเคปแลนนี่มันพอในทุกวิชายกเว้นพาโถครับซึ่งเขาก็แนะนำเป็นโกจานด้วยใครนะครับเป็นหนังสือของโกจานนะครับโกจานก็พี่ฟังโกจานไป2เทปพี่ก็เลิกแล้วมันละเอียดเกินคือเคปแลนพี่ว่าพอนะพาโถแต่ถ้าน้องอยากจะแบบเอาสุดๆก็ฟังของโกจานด้วยแต่มันเขาจะละเอียดมาก็ดีครับถ้ามีน้องเวลาก็ฟังของโกจานดูก็ได้แต่พี่แคปลั่นพี่ว่าโอเคเลยอะน้องเหลือเฟืออย่าไปสนใจดีเทลพวกนั้นดีกว่าไม่มีความหมายหน้าที่ของเราก็คือมีความรู้แพทย์ไปสอบแพทย์เทคนิคอลเหมือนดร.ทอมเทนเนอร์สอนอย่าไปเถียงมันว่าข้อสอบนี่ห่วยเห็นปุ๊บรู้ว่าคำไหนตอบถูกตอบไปเลยอย่าไปคิดว่าอันนี้สูงอันนี้ต่ำความคิดของพี่แค่แคฟแลนกับ First Aid ก็พอแล้วเพราะพี่อ่านแค่2อันนี้จริงๆของโกจันพี่ไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้อ่านอะไรเลยพี่อ่านแค่แคฟแลนกับ First Aid 2อย่างคือถ้าน้องมีหลายแมททีเรียลมากเกินไปมันจะทำให้น้องสับสนค่ะพี่แนะนำว่าน้องควรจะสติ๊กกับอะไรสักอย่างที่น้องอ่านแล้วรู้สึกแบบโอ้แบบซาบซึ้งกินใจอะไรอย่างเงี้ยคือแค่แคฟแลนก็เท่านี้น้องอ่านไม่จบอยู่แล้วอ่านจบแล้วแต่ว่าก็จำไม่ได้หมดอยู่แล้วมาอ่านอีกรอบก็ยังจำไม่ได้เลยเนาะแต่มันจะมีวิชาที่น้องแบบถ้าไม่ทันจริงๆอาจจะมีกลอสที่กับพวก MBO ที่พอจะข้ามได้บ้างก็คือมันจะออกเป็นคลินิกเช่นมันจะออกเป็นแบบประยุกต์มาเลยน้องมันจะไม่ค่อยออกแบบเนิร์ฟเส้นผ่านตรงไหนมันจะไม่ค่อยออกแล้วมันจะบอกว่ามันจะออกเป็นคลินิกไปเลยซึ่งมันจะบางคนจะรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยไปฝึกทำโจทย์ไปเลยก็ได้ถ้าอ่านไม่ทันจริงๆกลอสกับพวก MBO อย่างเงี้ยนิวโรก็ในฐานที่พี่เป็นคนพลาดมากที่สุดในบรรดา3คนสำหรับสเต็ป1พี่แนะนำว่า use my word ค่ะเป็น the must น้องต้องทำถ้าน้องไม่ทำพลาดแน่ๆพี่เป็นมาแล้วพี่ครับขอทราบนิดนึงนะครับก็คือว่าเวลาเข้าไปเว็บusma.org ใช่ไหมครับคือเราต้องไปสมัครที่เว็บนี้ใช่ไหมครับไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นแค่ information เบื้องต้นเป็นเหมือน bulletin ให้น้องดูแต่ว่ามันจะมีให้เข้าไปได้เรื่อยๆว่ามีตัวอย่างข้อสอบดาวน์โหลดได้อย่างเงี้ยค่ะน้องสมัครสอบที่ ecfmg.org มันจะสอบสมัครทั้ง Step 1 Step 2แล้วก็ CS ที่นี่เลย ecfmg.org จะทราบเวลาแมทช์ค่ะว่าเราควรจะได้คะแนนทั้งหมดให้เสร็จสิ้นก่อนวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรก็คือแมทช์นะครับเนาะแมทช์นี่ก็คือปกติเขาจะวันที่สมัครคือวันที่1 กันยาคือสมัครเพื่อสมัคร e-last application เพื่อจะไปสัมภาษณ์นะครับเพราะฉะนั้นน้องควรจะได้ถ้าจะเอาแบบดีที่สุดคือได้ ECFMG certificate ก่อนวันที่1 กันยาก็คือส่วนของ ECFMG certificate คือน้องต้องผ่าน step 1 step 2 CK แล้วก็ผ่าน 2 CS แล้วผ่านทุกสเต็ปก่อนถึงได้ประมาณอย่างน้อยต้องผ่านก่อนวันนั้นประมาณเป็นเดือนเขาถึงจะส่ง certificate มาทันที่บ้าน
ก็คือถ้าพูดง่ายๆคือช้าที่สุดเท่าที่สมัครที่จะสอบ CS ได้คือประมาณต้นของกรกฎาคมคือวันสอบ CS ช้าที่สุดคือต้นของกรกฎาคมนี่คือน้องต้องผ่าน C1 กับ 2 CK เรียบร้อยแล้วอยากสอบ CS ช้าที่สุดคือต้นกรกฎาคมถึงจะทันถ้าเกิดหลังวันที่15กรกฎาคมมาอาจจะไม่ทันมันจะมีปัญหาเล็กน้อยบางทีสอบผ่านหมดก็ยังไม่ได้ Certificate แต่ที่จริง Certificate ก็ไม่จำเป็นสำหรับการสมัคร Resident แต่ว่าถ้ามีก็ดีกว่าก็คือเรามีทุกอย่างพร้อมก็จะดีกว่าคือน้องไม่ยังมี Certificate น้องก็สมัครได้น้องยังไม่ผ่าน CS น้องก็สมัครได้สมัคร CS ได้สมัครเป็น Resident ได้บางโปรแกรมเขาจะไม่สนเขาจะแบบค่อยส่งผลไปทีหลังตามไปได้แต่ว่าที่ดีที่สุดคือต้องมีทุกอย่างพร้อมแล้วเพราะว่าถ้าเขามีตัวเลือกที่ดีกว่าคือเอาคนนี้ยังไม่ผ่าน CS คนนี้ผ่านแล้วเขาต้องเลือกคนที่ผ่านมาก่อนขอถามเพิ่มอีกข้อหนึงคือจากสอบสเต็ป1สเต็ป2ก็ CSCK ก็พอแล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่าช่วงที่สอบ CS ก็ผ่านไปแล้วอย่างเงี้ยครับแล้วช่วงที่รอแมทช์เนี่ยมันใช่มันจะทำให้เปอร์เซ็นต์ที่เราจะแมทช์ได้นี่เพิ่มขึ้นหรือเปล่าบางโปรแกรมเขาชอบที่มี Step 3อยู่แล้วเพราะว่าเขาจะแจกวีซ่าอีก type หนึ่ง ครับเป็น H1 ใช่ คือจะเป็นวีซ่าที่ทำงานที่นู่นได้แต่ถามว่าจำเป็นมากไหมคงไม่จำเป็นมากแล้วก็คนอินเดียชอบมากในส่วนของ Step T ครับถามจากเพื่อนที่เขาไปเรียนที่นู่นคือ Step T เนี่ยมันจะมี management บางอย่างหรือว่ายาบางอย่างที่เราไม่คุ้นเคยที่เราใช้ที่นี่ทีนี้เนี่ยคือการไปสอบเราจะได้เปอร์เซ็นต์ไทยไม่ดีหรือว่ามันไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยครับคือเขาก็บอกว่าถ้าเราไม่ต้องการไปทำงานที่นี่หลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยก็คือสอบทีหลังตอนเป็น resident 1ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดน้องมี step 3น้องแล้วน้องได้คะแนนดีก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเป็น strong candidate ได้คือมีดีกว่าไม่มีแต่มีต้องคือได้คะแนนดีเพราะมันสอบได้ครั้งสอบถ้าผ่านแล้วมันจะแก้คะแนนไม่ได้คือ step 3เขา require ก่อนเป็น fellow เฉยๆปกติแล้วก็ step 3เนี่ยมันจะสอบได้ต่อเมื่อน้องได้ ECFMG certify แล้วอะค่ะคือถึงน้องสอบ CS ไปแล้วมันไม่ได้แปลว่าน้องจะสมัคร step 3ได้เลยคือน้องต้องรอให้ได้ certification มาก่อนแล้วน้องถึงจะไป apply step 3ได้ Okay, let's go to your presentation ครับเดี๋ยวสุดท้ายฝากนะครับคำพูดอาจารย์สมคิดก็คือทุกอย่างนี่คือแบบคือการสอบพวกนี้มันคือต้องใช้กำลังใจความมุ่งมั่นคือถ้าเราตั้งใจจะทำแล้วก็คือมุ่งมั่นไปเลยเนี่ยมันจะสำเร็จนะครับแล้วก็การสอบสเต็ป1กับสเต็ป2 CK มีครั้งเดียวถ้าไม่พร้อมก็ต้องทำให้พร้อมก่อนนะครับนี่จากอาจารย์นะครับขอบคุณครับมันสมัครเราเลื่อนได้ครับถ้าไม่พร้อมก็เลื่อนไปเรื่อยๆแต่ถ้าตั้งใจจะสอบก็สมัครไปเถอะจะได้เป็นการบังคับให้อ่านหนังสือไปด้วยถ้าไม่สมัครสักทีก็ไม่พร้อมสักทีก็เดี๋ยวขอเริ่มเลยนะครับอยากพูดเป็นภาษาไทยแต่อาจารย์สมคิดเขาอยากให้พูดเป็นภาษาอังกฤษก็ภาษาไทยก็ได้ครับอาจารย์แต่ว่าโอเคดร.พอลฟังด้วยก็เป็นภาษาอังกฤษได้ครับOkay. Okay. Good afternoon, everyone. Today we are going to share our experience in the clinical skill examination. So we just passed this exam last year. So our experience is very fresh. Yeah, for sure. So first, I will give you a short introduction of Step 2 clinical skill examination. This is an examination to test ability to gather information from patients, perform physical examination, communicate their finding to the patient in English, and write patient note. And the case that you will encounter is the common medical problems that every doctor gonna meet in everyday life. Let me show you an introduction video of the clinical skill examination. The exam process takes approximately 8 hours and includes 12 patient encounters. During the exam, you will be provided a light meal during the 30-minute break after the 5th encounter. You will also have a 15-minute break after the 9th encounter. Discussion of the cases or the exams is not permitted during these breaks or at any other time during or after the examination. Each Step 2 clinical skills testing center simulates a large medical clinic. It has 24 fully equipped examination rooms. In the course of the examination, you will go through 12 exam rooms and you will encounter a different standardized patient portraying a different case in each room.
Each encounter begins with the examinee instruction sheet, which is posted on the exam room door. A copy of the examinee instruction sheet is also available inside the exam room. It includes information about the patient in that room: name, age, gender, and the reason for coming to see the doctor today. It also includes vital signs, which you should accept as accurate, and which you may repeat if you feel the case warrants that confirmation. However, if you do repeat the vital signs, continue to consider the vital signs as originally listed when developing your differential diagnosis and workup plan. All announcements are made over the public address system. This is an automated system that maintains the official timing of the exam. After the proctors place you in front of your exam room door and give the control room the signal to begin, you will hear a faint announcement coming from inside the exam room that will say, "SPs, please prepare." There will be a 30-second delay, and then you will hear the announcement, "Examinees, you may begin your first patient encounter." This is your first opportunity to review the examinee instructions and to write on your scrap paper. Do not slide the examinee instruction panel, and do not begin writing until you hear the announcement to begin the encounter. You will be permitted 15 minutes for each patient encounter, starting with the announcement to begin the encounter. Once you're through reading the instruction sheet, simply knock on the door and enter to see the standardized patient. You may introduce yourself however you wish. For most of the 12 cases that you will see, the standardized patient will be in a gown on the examination table. In some cases, however, the standardized patient may be sitting in a chair. The standardized patient will remain enrolled throughout the entire encounter. Please do not attempt to communicate with the standardized patients outside of their patient roles. And this is a summarization of the CS structure. There are 12 patient encounters, and including the doorway information, clinical encounter, patient note, and the total duration of examination is 8 hours, including orientation, exam, lunch, and break. And this slide shows the component of this, how to score clinical to CS. The first part is integrate clinical skill. This is the part that about data gathering, history and physical examination, and patient note. The second part is communication and interpersonal skill or CIS. This part is about questioning skills, information sharing skill, and professional manner and rapport. And the last part is spoken English proficiency or SEF. This part is focused on reasonable effort, examinee pronunciation, and word choice. And this part SEF is the main failure of Thai doctor who take the examination. So this is the score report sheet. From this, you will see you have to pass I, CIS, and SEF in the single administration. If you fail in only one subcategory, you will fail the overall examination. This one failed the SEF, but he failed overall exam. So it's a very hard examination. And if you fail the exam, the second page of the score report will show the evaluation, the performance of your examination. Every mark has to pass this borderline gray area. Okay, now I'm going to talk about integrated clinical encounter or ICE. This part composed of data gathering and patient note. This is the structure of the encounter. So ได้ครับอาจารย์มี pointer กดตรงไหนกดแบบปืนข้างล่างโอเคครับแบบปืนไม่เป็นไรครับ Okay, this the first part is introduction and history taking. You have to spend 5 to 8 minutes
in this part. The second part is conducting a focused physical examination. You have to spend maybe 3 to 5 minutes in this part. And the last part is discuss about initial diagnosis, diagnostic workup, advice, and questioning and answering. You have to spend maybe 2 or 3 minutes in this part. And this is a good step to approach the standardized patient from our experience. First, you have to say hello using the standardized patient name, and you have to pronounce his name correctly. You can see a very difficult name to pronounce sometimes, but try to pronounce it as best as you can. And you have to introduce yourself using your name and what you do. For example, I'm a general physician in this hospital, and I'm going to do some physical examination. And don't forget to asking about the chief complaint of the patient. Okay. Second is a history-taking part. I will go into it in more detail in the next slide. The third is physical examination. Don't forget to wash your hands and drape the standardized patient before doing physical examination. It's very important. And four is the summary of both history and physical examination. You have to summarize all of the history and physical examination that you found from the patient. 5 is differential diagnosis. 6 is diagnostic workup plan. And 7 is give counseling about smoking or alcohol or unsafe sex. You have to get the information from the patient. If he smokes, you have to consult about how to stop smoking. And I would suggest that you should stop smoking something. Yeah. And I have a general term that can use in every counseling, maybe. Smoking is not good for your health, and it can make your condition worse. So I would suggest that you should stop smoking now. And our hospital has a very good smoke cessation clinic, something like that. Just prepare your term for the counseling. Finally, you have to ask, do you have any question or concerns? And the patient might ask you some question, and you have to answer them appropriately. You might encounter with simulated physical sign. Bruise, this is not a real bruise, it's from ink, it's an ink mark. And you may see petechiae from red dot ink in the patient hand. But you have to pay attention on this side. You have to ask, how did you get that? If you don't ask, you will miss some important point. You might see decreased breath sound, abdominal tenderness, scarring, muscle weakness, sensation impairment, or oral thrust. This is a simulated signs, but you might encounter with the real physical sign in some cases. You might see AF, irregular pulse, or heart murmur. The next part is about patient note. You can write patient note in 2 ways. First is bullet type, and second is description. It depends on you. You can, and you can type or write the patient note. There are a computer for you to type the patient note, or you can use the paper that on the table to write the patient note. This is an example of patient notes. This is the description type. This is a history part. This is a physical examination. This is the differential diagnosis. You have to give 5 differential diagnoses, and you have to give 5 diagnostic workup plan. And this is a bullet type of the patient note. Now I will show you an introduction video how to write the patient note. Patient note is full of
exam findings relevant to the patient's presenting problem. Try to be as specific as possible when you are writing up the elements of the physical exam, and try to avoid simply writing the term normal. For example, if you find equal sensation bilaterally on a neurological exam, write that instead of neuro exam normal. List up to 5 diagnoses in the approximate order of likelihood. The diagnostic workup should represent the first-line test you would like to use to narrow down your differential diagnosis. Examples include blood tests, X-rays, CT, EKG, urinalysis, diagnostic procedures. Try to be as specific as possible when ordering diagnostic tests. CBC, electrolytes, and urinalysis are fine, but not the more general terms such as chemistry, or SMAC, or LFTs. You have 2 minutes to complete your patient note. The workup should not include therapy or management, so it should not include drug treatment, therapeutic procedures, or operations, nor should it include consultations, referrals, or dispositions such as admit patient to hospital. A list of acceptable abbreviations will be available during the exam. These are the abbreviations that we are guaranteed to understand. The patient So this is a list of common abbreviation, but you have to use abbreviation because you have only 10 minutes to complete the patient note. This is an example. In the real exam, there will be an abbreviation sheet on your table so you can look at it. Okay, and now we are going to talk about communication and interpersonal skills. This part is very important in the CS examination. It's composed of questioning skill, information sharing skill, and professional manner and rapport. You have to dress very formal and looks professional. Please don't dress like this in the real examination. You will fail the exam for sure if you dress like this. And this is how to pass the CIS subcomponent. First, you have to knock the door to tell the standard type patient that you will enter the room. And you have to appear professional dressing, grooming, hygiene. Introduce yourself by name. And you have to smile. And you have to use patient name. You have to call Mr. Brian, Mr. Chok. Yeah. And make comfortable eye contact all the time, and focus attention by patient, express empathy, and reflect the patient's feeling. And you have to use appropriate draping technique when you do a physical examination. And some doctors do drape the patient immediately after they enter the room. This is okay because sometimes you might forget to drape the patient in the real exam. After you introduce yourself, you might say, and I will cover you with this sheet to make you feel more comfortable. It's okay. And you have to ask a few open-end questions first. How can you, for example, how can I help you? Can you describe your symptom for me? And after this, you can ask specific questions such as any fever, any abdominal pain, something like that. And you have to use non-reading questions and ask one question at a time. You have to give patient time without interrupting and paraphrase information throughout the encounter. Yeah. And you have to use simple language and use transitional phrase or sentence. For example, now I'm going to ask about your personal history. Everything you tell me will be kept in confidence, something like that. You should create your own transitional phrase. Next, you have to give explanation during physical examination. You have to explain everything you are going to do with the patient. For example, now I'm going to listen to your heart and your lungs. Now I'm going to examine your abdomen. I will press my hand on your abdomen.
And you have to make appropriate reassurance and summarize significant information in closing. And you have to explain diagnostic impression in simple terms. Please don't use medical terms. You have to use only simple terms. In my experience, you can use, you have lung infection, it's okay. Inflammation in your lungs, something like that. Not to use pneumonitis. And you have to discuss diagnostic tests and ask if patient had questions and answering appropriately, and provide patient education suggestion. Okay, now from Dr. Chok will talk. Like Dr. Last said, this is a component of CIS skill. Questioning skill is very important. Like Dr. Last said, you have to use open-end question and have the transitional statement. Like when you gonna do the physical examination, you have to let the patient know that you're gonna do it. You can use the word, now I'm gonna do the physical examination. Is that all right? Before I do the physical examination, I'll wash my hand first. This is show you're professional, okay? And please avoid leading or multiple questions like, do you cough? Any frame? Anybody with your frame? Together. It's not good. Yeah, you have to ask just one question and let the patient answer first, and then you have the continued question. You have to set in your mind like a question. If the patient has pain, you remember that when you turn in the surgery rotation, you want to know onset, duration, radiation, something like that. You have to ask with a set. Is a good way to do. Yeah, because if you ask something and you jump to something, you might forget another thing that you have to ask. And when you need to write on the patient note, you might get the problem with this if you don't start in the system. Okay, and after you do the question with the patient, you can summarize. If you ask about the cough, you may summarize. So you cough for today, and you also have a frame with yellowish color, something like that, to make sure that you understand the same thing with the patient. Okay, next slide, please. Okay, another thing in CIS is information sharing skill. This is the skill that you make sure that you and patient understand the same thing. Like a balance what you think and what the patient know. First, you have to show that you concern them and respond to them with information. Like if the patient say, what is the EKG? How do you explain that? This is the way to understand the same thing. You may say that this is a machine that measures the electrical activity of your heart, something like that. And what is the CAT scan? You have to say, maybe it is the X-ray that shows high quality picture of your chest, something like that, to make sure that understand in the same thing. And please avoid the medical term and jargon. Like you usually say hypertension, but the patient don't understand the word. It is a simple word, but for the layman word, you have to say high blood pressure, something like that. These are the thing that you need to know and do in the real examination. And another thing is you have to provide a closure and a statement what happened next. If you finish the history taking and physical examination, you have to say like finished history check. So now I finished the physical examination, and now I'm gonna talk with your condition. This is let the patient know that we are gonna talk about their condition. Okay, this is an information sharing skill. And this is the real important thing to the professional manual and report. You have to asking about what the patient feeling. Like if they come with the depressed mood and look depressed, you have to ask them,
Do you have anything in mind? I'm here to help. You can share everything with me. Everything is kept in confidential. Something like that can make you have a good relation with the patient. Yes, and you have to when you talk with a patient like SP, you have to think that all of that is the real patient. I think this is my key to pass this examination. If you think they are real patient, you have the doctor mind to help them. And another thing is showing that you are professional. First thing, Dr. Lat just said that you are dressed, and when you see the patient first, you have to drape them. This is not like in Thailand. When do you drape the patient when you do their abdominal examination? Yeah, but in the state you have to do that. It shows that you are professional. And another thing is really important is to wash your hands. You have to wash your hand. You can use the soap, or you can wear the glove if you don't want to have a dry hand. You can do both of them. Okay, and you have to providing empathic and additional question and discussion with the patient, like Dr. Last said. Okay. Another thing is speaking English proficiency. This is a big part, and I think in this part we have to practice because we are from Thailand, and I'm also, and actually I'm graduate from not in Bangkok like you at first, and then I am studying in Bangkok. Trust me, when I was 4-year medical student, I cannot speak English. Just a little bit, I cannot do that, and I try to improve my English skill. If you have opportunity to see the foreigner student or foreigner, you have to talk with them, and the way to make sure that you have to make sure that they understand you by confirm or ask them, do you understand me? Is this clear, my word? You can help me to change my word if my pronunciation is wrong, something like that can help to improve their spoken English proficiency. So next, Dr. Lab also have some tip for increase the SEP. Hello again. In my experience, I have some tips to pass the SEP pass, but I think Dr. Paul can help can very much in this part. First, you have to speak a little bit louder and slower than usual. Don't speak quickly because sometimes SP cannot catch your word if you speak very quickly. The second, focus on pronunciation and clarity of words. And please use simple words that you are familiar with rather than complex, unfamiliar words. And accent does not need to sound like native speakers, but it should not interfere with the communication. ก็คือพูดก็ไม่ต้องพูดเหมือนคนอเมริกาครับแต่ว่าก็คือพูดไม่ให้มันแย่มากก็ผ่านครับ So the next one is the test center. In the US, there are 5 centers to do the CS examination in Atlanta, Chicago, Houston, Los Angeles, and Philadelphia. So we recommend Los Angeles because actually in Los Angeles have a lot of Thai people, and this is the scoring by the SP. So if the SP face the Asian people, they might understand more in our what we say, something like that. So it can help us to pass this examination. ที่จริงจากประสบการณ์ตรงเลยคนที่สอบที่ชิคาโกตกเกือบหมดเลยครับ Actually, the success rate for บอกว่าเขามี standardize ทั้งหมดแต่ว่าไปมาแล้วไม่รู้เหมือนกันคนที่สอบชิคาโกตกไป3 ครั้งมาสอบไปครั้งนึงก็ผ่านก็เลยถ้าจะสอบก็แนะนำลอสแอนเจลิสน่าจะโอเคที่สุดแต่ว่าก็มีคนที่ผ่านที่ชิคาโกแอตแลนตานะครับถ้าอยากลองดูก็ได้ถ้าอยากเทสว่าเรามั่นใจภาษาเราเจ๋งจริงๆแต่ส่วนใหญ่ถ้าเจอที่
ที่ชิคาโกคนที่เป็น standardized patient จะเป็นคนดำเยอะเป็นจะประมาณครึ่งหนึ่งเป็นคนดำบางทีเขาจะฟังสำเนียงเราไม่ค่อยออกแล้วเขาจะพูดเร็วแต่ถ้าที่ LA ส่วนใหญ่ก็เป็นฝรั่งหรือไม่ก็เป็นคนไทยไม่มี Right, I'm sorry that I cut you off for a second, but I think in Los Angeles the population is mixed, so it might be easier for them to be familiar with us. And I've heard one of my friends who take a test in Atlanta, and she told me that all the time her standardized patient kept saying, "Oh man, yes, man, man." So when you want to understand that sentence, you have to cut the word "man" off, then you can understand what they are going to say to you. Okay, the next one is a common mistakes when you do what you do in the you might do in the examination room. The, first thing is nervous and anxious because unfamiliar format. Because you unfamiliar with the foreign patients and we don't do the physical examination and history taking in English too much. So this problem can solve with the practice. So this is the same problem with the inadequate practice. And another thing that I have I do that last time too. Forget to dab the patient, but the SP asked me to dab them. Okay, but I think it's maybe it's easy to forget to do this. So you dab the patient first is a good thing because when you do the history taking and you feel nervous with this and you're gonna do physical examination, you might forget to do that. Okay, and so in the doorway formation, you can get information, name, age, vital sign, something like that. You have to write on your board first, and you have to think about what is the differential diagnosis. Maybe 2 or 3 things. This is good way to deal with the patient. Because when you have the differential diagnosis, you have the aim to ask them, okay? And it's not good idea to see the patient without anything on your board. Like a patient has a cough and you may talk with him and he also have a chest pain and you go to the wrong tag. So please write on your board and if you got lost your mind, you have to see your board what you write. Okay, and another thing that is a common mistake is a poor time management. Because you know that you have 15 minutes in the examination room, so you have to arrange time like Dr. Lat say in the first part. Okay, and challenging question is a thing that you might feel frustrated from this. Like when the patient come with a heart attack, they might say, "Am I gonna die? Did you say I have a heart attack? Do you think I have a cancer?" Something like that is can you give some painkiller for me? Something like that. This is a question in the room that you have to prepare to answer them, and taking unfocus on history because you forget the chief complaint. You can go to something that this not important, and interact with the patient with appropriately. You have to look professional and have a good rapport for them, okay? And this is the next tip for the CS examination. Actually, I have some tips for answer the challenging question. Maybe you can create only one sentence that can answer every question. For example, we don't know for sure at this time what the cause of your problems. So we are going to run some tests and do some physical examination, and after that, we will discuss your condition in more detail. Something like that, you can answer most of the questions in a good way. Okay, so this is a little tips for the CS examination. You should make a quick list of possible diagnoses in the doorway station. You just list most probably diagnosis of the patient, and you can see in your board, and you can ask the question about this disease.
The second, you should know some common over-the-counter drugs in the state. Sometimes patient might tell you, I'm taking Advil. Advil, what is Advil? Advil is ibuprofen, something like that. You have to know the common over-the-counter drug name. And you should know common recreational drugs name. Pot is marijuana, crack is cocaine. I use crack. Sometimes patient might not say, I use cocaine. Okay, and this is my last slide. This is the material and preparation. As I mentioned before, the first aid is very good for the USMLE Step 2 CS. I used already this book, is okay for passing the exam. And USMLE will also has a material about the Step 2 CS part. And you can take the Kaplan USMLE Step 2 course in the States, but it's very expensive. I don't know, it's maybe more than $3,000 for this course. For 7 days course, it's very expensive, $3,000 And you can use www.pep4usmine.com. This is a very good resource for USMLE examination. Yeah. Sometimes they might post the CS case that they just encounter LA case, Chicago case. Someone maybe post it in the forum, and you can know the case before you take the exam. Okay, at this point, any question? May I add some more things? Okay, you might have some difficult patient, like they had the abdominal pain and don't want to talk to you at all. So first, don't be afraid. Just understand that they have to do this to put the pressure on you, and they want to know how will you respond this difficult situation. So you have to be prepared for this difficult case also. And in the state, the way they dress is reversed from us. Here, if you are a medical student, you wear a long lab coat, ใส่เสื้อกาวยาวเนาะ but there, if you are the graduate one, so you will wear the long lab coat. If you see somebody who wears the short lab coat, that means they are medical student. Yeah. Actually, extern. Any question from the floor? At this point, so we are going to do a real practice. Okay. ขอภาษาไทยแล้วนะครับ ได้ครับ ก็2 คำถามนะครับคำถามแรกคือก็เคยได้ยินมาว่าถ้าเกิดมันมีบางซิทูเอชันที่แบบจะทำให้ตกได้เลยเช่นแบบเราเข้าข้างซ้ายของคนไข้อะไรเงี้ยครับเป็นจริงไหมครับนึงซึ่งเครื่องข้างไหนไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าคนไข้จะนั่งหันหน้ามันมีกรณีไหนที่จะตก คือที่พี่ไปเจอคือเตียงมันจะติดผนังอยู่แล้วมันมีด้านคือน้องไม่มีทางเข้าไปอีกด้านหนึ่งได้ครับแต่พอน้องตกคือน้องถึงจะทำเคสนี้ไม่ดีก็ไม่ใช่ว่าน้องจะตกเพราะว่ามันมีต้อง12เคสคือเคสอื่นดีมันจะไม่ใช่เอาเคสนี้แย่ไปเลยแล้วตกไปเลยคือเขาจะคะแนนมาดูกันทุกเขาบอกที่จริงเขาบอกว่าจะมี2เคสที่ไม่รู้ที่ไม่คิดคะแนนมี10เคสที่คิดคะแนนแต่เราก็ไม่รู้ว่าเคสไหนที่เขาจะคิดคะแนนเคสไหนเขาจะไม่คิดคะแนนแต่เขาบอกกันมาว่าเคสที่มันยากมากๆไม่เคยเจอมาก่อนนั่นคือเคสใหม่ๆที่เขาพยายามจะลองมาใช้ดูว่าคนที่เจอจะเป็นยังไงบ้างเขาทำวิจัยดูอันนั้นมักจะไม่คิดคะแนนแล้วก็จริงๆแล้วอะค่ะบางครั้งมันอาจจะมีคนโชคดีมาโพสต์ให้น้องดูนะแต่ว่ามันเป็นข้อห้ามอะของการสอบเขาจะบอกไว้เลยถ้าเขารู้ว่าน้องเป็นคนโพสต์น้องจะโดนบาร์คือโดนห้ามแต่เราถ้ามีคนโพสต์เราก็ไปดูได้บางทีใช่เราดูแต่เราไม่ต้องโพสต์นะคะพี่เตือนไว้เป็นห่วงอีกคำถามตอบไปแล้วครับพี่ตอบไปแล้วสงสัยนิดนึงเรื่องของการจดนะครับว่าโอเคเราต้องถือชาร์ตถืออะไรไปด้วยแล้วก็จดไปด้วยทีนี้ถ้าเกิดใบที่เราจดเนี่ยครับจะเป็นใบที่เรายื่นตอบหรือเปล่าหรือว่าต้องมาพิมพ์อีกทีนึงหรือว่ายังไงครับไม่ใช่ครับคือใบที่เราจดคือเหมือนเป็นกระดาษโทสใบหนึ่งแล้วก็ออกมาเขาจะมี patient note ให้เราเขียน10 นาทีครับคือจะมี patient note ให้เราเขียนแล้วก็คือมันจะเป็นคนละใบกันคือถ้าน้องไม่จดอะไรเลยน้องอาจจะจำอะไรไม่ได้ก็ได้เพราะว่าแบบบางทีเราแบบ
ทั้งตื่นเต้นทั้งอะไรเงี้ยแบบอย่างน้อยก็คือจด onset time อะไรที่มันเป็นตัวเลขที่สำคัญน่าจะต้องจดไว้เรื่องยาอะไรบางทีเราแบบ15 นาทีเนาะแล้วแบบตื่นเต้นเวลาผ่านมา7 ชั่วโมงแล้วอะไรเงี้ยสมองมันล้าแล้วมันจำไม่ได้หรอกครับบางทีก็ต้องจดไว้ด้วย ต้องจดอยู่แล้วครับพิมพ์ก็ patient note พิมพ์ได้แต่หรือเขียนก็ได้มีให้เลือกแต่ถ้าเลือกแล้วต้องทำสมมติจะพิมพ์ก็พิมพ์ไปหมดเลยจะเขียนก็เขียนให้หมดเลยแม้แต่อายุคนไข้อะค่ะพี่ก็แนะนำให้น้องจดนะแล้วก็ออนเซ็ตของอาการพี่แบลมาแล้วแบบว่าออกห้องมาเฮ้ยตะกี้อายุเท่าไหร่อะอย่างเงี้ยแต่สงสัยจะเป็นบุญของพี่ข้อนั้นอาจจะไม่ได้คิดคะแนนแต่ที่จริงถ้า door information สามารถเดินไปดูได้นะสมมติออกมาปุ๊บนั่งเขียนแล้วถ้าจำไม่ได้ก็ไปเดินไปดูไอ้ป้ายนั้นได้อีกทีหนึ่งเขาไม่ว่าอะไรแต่ว่ามันจะเสียเวลาของน้องเอง แล้วถ้าเกิดมีเรื่องวาดเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับได้ครับวาดถ้าใน patient note เขาไม่วาดรูปนะส่วนใหญ่เขาจะเขียนเป็นอธิบายเอาแต่ว่าในโน้ตถ้าเป็นในโน้ตจริงถ้าในโน้ตที่จดในห้องนี่จะเขียนไงก็ได้จะวาดเขาไม่มีคะแนนแค่ก็คือเขียนภาษาไทยก็ได้แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องไร้สาระนิดๆแต่ว่าบางคนจะมีปัญหาคือถ้าน้องเลือกเขียนนะคะคือน้องต้องแน่ใจนิดนึงว่าลายมือน้องไม่ได้แบบกรี๊ดอย่างเงี้ยเพราะว่าคนที่เขามาให้คะแนนน้องเนี่ยก็คือจะเป็นหมอเหมือนกันเนาะที่เป็นหมอที่อเมริกาทีนี้ถ้าแบบลายมือน้องแบบโซซีเวียมากเขาไม่สามารถจะแกะได้น้องก็ดับตั้งแต่เริ่มเลยจ้ะแล้วทีนี้คือไอ้ปากกาค่ะมันจะเป็นปากกาหัวทู่ๆคือบางคนอาจจะไม่มีปัญหานะแต่บางคนเขาก็คอมเพลนว่าแบบที่กระดาษมันน้อยอะค่ะแล้วใช้ปากกาเส้นใหญ่ๆหัวทู่ๆอย่างเงี้ยน้องอาจจะเขียนแล้วแบบไม่ค่อยคล่องคือที่มันจะเท่ากับกระดาษที่โชว์เมื่อกี้จริงๆคือแบบเท่ากับกระดาษ A แบบแผ่นเล็กแผ่นหนึ่งแล้วคือต้องเขียนทุกอย่างไว้นะคือแบบอาจจะต้องคือ patient note นี่เป็นสิ่งที่ต้องซ้อมเลยคือซ้อมเขียนจริงๆก่อนที่จะไปสอบไม่งั้นไม่ได้นะครับไม่ได้จริงคือขออีกนิดนึงกระดาษมันเป็นฟอร์แมตนะคะคือมันจะเหมือนใน first aid เนาะใกล้เคียงมากคือไม่ใช่ว่าน้องมาแบ่งที่เองว่าตรงนี้น้องอยากจะเขียนประวัติและเขียนลากยาวเท่าไหร่ก็ได้คือมันจะมีที่อยู่แค่นั้นนะคะน้องจะต้องซ้อมเขียนแบบนั้นเลยถึงจะแบบเวิร์กที่สุดOkay. First of all, I'd like to thank the three of you for this very well-organized and informative and thoughtful presentation, and it's going to be very helpful. And at this point, we want to take a 5-minute break, and when we come back, we will begin the mock exams. So let's take a quick 5-minute break, and we'll see you back in a few minutes. Thank you.